Buddho dhatu. Ecche je video bo degebatte jangor, se video bo olode je jagaganot dari agong, se jagar nangan olode Gautam Sriti Buddho Vihar, Bilesuri Para, Rangamatti sodorot ei hiyongan age. Ecche bej gurinei ei video bo dega obo. Aja gorong tomar bekkunor ei video bo gom lagibo. Ei hiyongan olode Gautam Sriti Buddho Vihar, Bilesuri Para, Sodor Rangamatti. This monastery is not so far, not so near from Rangamatti. It is a quiet and peaceful place. In this Dhamma trip, sponsored by Venerable Santalangka Thera, he is now residing in this monastery. So I feel very excited. But not only this place, there are many places like Koikhali and Bandarban, main Golden Pagoda place. Let's see in the next video. Ei Buddho hatto olode Gautam Sriti Buddho Viharor main Buddho hatto ibe. Its main Dhamma hall in Gautam Sriti Buddha Vihar. It is a quite looking good and very clean. It was so beautiful. Invited us for lunch. After taking lunch, I feel very excited in his dana. It was so tasty and feel good. Sivali Stupa inside the Dhamma hall. Gautam Sriti Buddho Viharot thaide bhantebor jagagan ba thaide room olode ibe. Ekkore jaro iye boyeyo bura gurinei thaide ei room-o. Hey. Ekkon thak. Aro na de, kare hakkon nanga. Iya, 2 minute. Je jinissani ajjur gurinei dhurinei dhuri parette dego, sei jinissani olode Bhogoban Tothagoto Buddhor dhatu soho aro Orohot Bhante dhatu. Te ei daduni more anibette jukke der. Te ei daduni olode bej gurinei Usla Bhantettun te songroho guri gocche ba annegoi, ani anai. Te ikkunu benne belle ei enukke gurinei sajeye gujeye gurinei pujo orjona gorer, soho aro borsat bojile magen pattan pat gorer, ebo gorer. Bojor baine, protti bojor baine te pattan pat gori gori borsabo hadai. Te iyot jukke dette ai bej gurinei iyeni. Ei iyeni olode bekkani seni. Te ibe olode main Buddho dhatugun borinei anana. Te iber olode dam hodok 1200 pocche. Te ei tengaguno te didi soho dhatuguniyo dan gocche more anibette dole rokka guri ragebalette. Hub sodda gore more ebong muiyo hub tare priyo lage. Ei iyeni jukke dette igunot gurinei anengi, annonge ai bej gurinei. Egono bortomane Rajendra Nagarot age. Te ei dhormo trip-ot olode sangadik gurinei ta loge birinei, ta loge Koikali, aro Bandorban, Golden Pagoda, aro nana babotte jagat gurinei onodo gom lakke, ekkayo jaro ye holinei gurinei beran seran gocche. Iben olode main Buddhor dhatu. Te iben olode Sariputro Bhanter dhatu iye iben. Tar poredi iyen olode Moglayon Bhanter dhatu iyen. Burmese-odiyo lega age, Ingrejidiyo lega age iyeni. Te ibe do dhatu age ei bidiredi. Buddho dhatu. Iyeni olode Buddho dhatu. Buddhor dhatu. Ekkore til, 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 til jiyanye siyanye. Tiler moto.